Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Timon Monyeka ni Mika. Adda Monyeka ni Mika nga inawagan na iti Barbie. Ada na pintas, abistida, kan sapatos ni Barbie. Akanayon nga ipasuot kan kuana ni Mika. Ado ti ayayam ni Mika a munyeka. Ngam ni Barbie ti paborito na. Kanayon na nga itugot ni Mika, iti sa dinuman apapanan na. Iti maysa nga aldaw, kat. John, adda man ang ginangir-ngir-ngir nga ubing. Sino day ta? Diyak amo tinagam na. Uy! Pumanaw ka ditoy! Saan arumbang nga umay ka ditoy? Kaya't ko lang ang magtimaki ay ayam kada kayo. Sanda ka akayat akay ayam? Isu pumanaw kan? Awan matdakas nga aramidak kada kayo. Basta pumanaw ka ditoy. Ingkan? Ni. Oh, kita? Timanawan din nagdungrit nga ubing. Apa ya pinapanaw yung di ubing? Saan tayo akay ay ayam da nga ubing? Kaasimot. Oh, papanam ngay Mika? Mapan ko kasarita day nga ubing. Anya? Saan ka apumanaw? Ha? Siyak ni Mika. Sika, anya tinagan mo? Dalya tinagan ko. Nakita ka pinapanaw da kadano nito kanjun iji pagayayaman mi. Saan da ka no akayat akaayam? Saan ka apumanaw? Kayat ka akaayam. O sige, agay-ayam ta. John, kitaan ni Mika, oh. Addan sa bali akay ayam na. Saan na tan akayat akay ayam? Di mat ubing anak dungrit ti kay ay ayam na. Ha, mukon. Mapantay ipulong kini tatang na. Aywan, ipulong ta. Dayjay ni tatang na oh. Oh, Tagtartariman iti lugan iti parangan da. Umay ka! Uncle! O apay, nonito, John. Anya ti araramidin nyo ditoy? Uncle, umay mi ipulong ni Mika. Peso, Uncle. Tapay. Anya ti inaramid ni Mika. Nunito, ibagamon kanya uncle. Sa bali ti kay ay ayam ni Mika, Uncle. Dayjay ubing anadungdungrit, oh. Oh, Ne, apay ngay. Saan na kami nakayat akay ayam, uncle? di mi mat am mo di na dungrit nga ubing, Uncle. Ang mga nutangsitan na ni Mika. Sige, bayan nyo. Kasaritak to ni Mika, intun agawin. Sigurado nga ungtan ni tatang na ni Mika. Apay nga minasa bali ti pakyay ayaman na. Ha? Nunito, kita mo. Apay? Awan matanda Mika kanti kay ayam na adungrit nga ubing. Uy, so di nung iti napananda. Ang mga no inawis na ni Mika. Ay, naskun ama-amuan da ito ni tatang ni Mika. Adayo ka di pa iti balayo, Dalya. Asidagan, Mika. Nabannog ka ka din? Medyo. Anong samla ang timag na? Matantan-awan ng di balay ni. Ayan na. DJ, oh. Ay, isugayam day tati balayo? Umay ka. Iyam-amu ka kininanang ko. Sa dino tinagamamuan nyo adwa. Ijay Plaza, nanang. Ado nga min dagiti ubing nga agay ayam ijay. Iso anapanak, kat nakitak ni Mika. Pudno day ta, auntie. Saan ka di akinunam, Dalya, nga ado dagiti ubing anatangsit EJ Plaza? Nanang. Ngam sabali ni Mika. Nasingpet. Kasta ka di? Ay, nanang, kitaan niyo oh. Adamon munyi ka ni Mika. Ay, regalo ni nanang ko dahito idi kasangay ko, Dalya. Nanang, inton kasangay ko. Regaluan dak tumat itimun munyi ka ha.
Sige, no adan to kwartata. Amo, Mika, nabayagan nga arapaap ko ti maadan iti munmunyika. Ang gaputa marigrigat kami lang. Aging gaita, saan nakpay anay gatangan ni nanang ko? Tatang, ada akon. Ne, apay. Sa dino tinagap-gapwam. Malam kan anagawid. Napanak iti balay dadalya, tatang. Asino day ta adalya? Baro akay ayam ko. Nagsingpat da ka ni nanang na. Amangan met, numaditi isursuro na kan kaday ta adalya. Saan, tatang? Talagaan na singpat ni Dalya. Iso na laang, ta marigrigat na laang. Sako kan karton laang ti balay da iti pagbabasuraan. Anya? Dahito ti pudno, tatang. Adapin na amwak maipapan ka ni Dalya. Anya day ta? Dandanin kasangay na. Kati kayat na regalo. Munmunyeka akas iti munmunyeka. Awan mat kwarta nga igatang da. Iso akaasimot ni Dalya, tatang. Katsapay ko ma, tainton madanon jay panagkasangay na. At danton igatang da iti munmunyeka, jay kay ayam mo. Nunito, kitaan ni Mika, oh. Ay, Win, papanan na nga ta. Aya ba, ma? Mika! Sa dino ti papanam? Mapanak inya balay da Dalya. Asino ba ita? Diyan ngay ubing akay ayam ko. Jay dungrit. Uray dungrit, tanasingpot mat ni Dalya. Sana nasingpot day jay. Umay kakit di. Makiayayam ka kada kami. Naragragsak no da kami ti kay ayam mo. Tapno naragragsak, mapan ko ayaban ni Dalya. Tapno agay ayam tayo. Anya? Sigurado ka kadi, akayat dak akay ayam dagiti kaay ayam mo? Wan Dalya, imbaga kadakwada nga umay kaayaban. Amangan no pagawidan dak tumanon. Saan? Siyak ti makaamukan ka. Ay, sige, mabiit lang nga roda. Agpakadakin ni nanang ko. Dalya, palubusan ka amapan makiayayam. Ngamne, masapol akadwam ni Mika, ha? Wan nanang. Kan saan ka nga agpakpakarabi iijay? Agawid ka matlaang nalumna kan di init, Wan nanang. Amuyo kadi, no anya tinagan na daytoy baro akay ayam tayo? Iso ni Dalya. Mapantan nunito. Tsak kayat akayayam da ita. Hoy, apay nga umadayo kayo matan. Di mi kaya ti makiay ayam ka ni Dalya. Sige, saklaangan ti pumanaw, Mika. Saan, Dalya? Dito'y kalaang. Bay amo na pumanaw da dyan kanino nito. Nagburing mo ti agayayam. No dudwa talang. Nunito. Ngarod. Saan mat gaya man naragsak? Nawan kadwata nga agay ayam. Kitam dami ka kandalya, oh. Naragsak da nga agayayam. Kinkinamat da ita ya. Ita. Agbalay-balay damatan. Ngarod. Nagragsak da. Mapanak man iti ayanda. Ay, papanamay. Mapanak man kay ayam ka dami ka kandalya. Apay nga umay ka makiayayam kada kami, Jun. Makitkitak ngamin anaragsak kayo. Kat, da kayo nga'y kanino nito. Maburburing kami. Kasta ka di? Naragsakak ang makiayayam kini Mika. Makiayayam kan kada kami, Jun. Mabalin? Apay kiti na saan? Sige, agay ayam tayo nga rod. Jun, Mika, agmay-may sa nino nito ijay, oh. Kaasimat. Ayun, kaasimat. Di namat ngamin kahit ti umay. Ay, sige, mapan ko ayaban. O sige, Dalya. Inkaayaban ni Nunito. Nunito, umay ka makiayayam kada kami. Mabalin? Mabalin Ay, kunak nutang sitan nakmat. Tatinang sitan ka idi. Dakis dagtang tangsit.
Saan arong ba nga giginura tayo? Iso nga umay kan, tagay ayam tayo. Amuyo nanang, kumpleto kami anagay ayam itay. Da kami kadamika. Ni John kano nito. Mhm. Diyak kumapay kayat tiagawid. Ngam ko na yumat ngamin, anulom na tinit, agawid akon. Wan tani rabiin, katnas ka ni erubwat tapay dagiti gamit ta. Apay nana, Pumanaw tan ditoy. anya, Ay, papapanawon data ditoy. Iso a pumanaw ta. namin anon ngay makar tayo iti pagyanan. Dalya anak, agan anos ka. Tadumtang to ti panawan a makaurnong ta iti kwarta. Kat maadaan tan tumatan iti kabukbukodan ta abalay. Panawak man yung dagiti na amok agagayam ko. Agkikita kayong tupay mat siguro. Nana, Saan kan nga agsangit, anak? Inton bigat, agpakadakan kadakwada. Pumanaw gaya mong dadalya ditoy. wan nga rod, John. Umakarda ka nun iti pagyanan. Nabitay pala anagaam mo. Pumanaw dan. Dalya, sapay ko matasaan na kami aliplipatan talaga asaan? Tangay dandanin pa nagkasangay mo. Itad kun kan kaday ti paboritok amon mo ka. Ha? Itad mon kanya? Wan, Dalya. Kat, amumlatan, no sa dino ti pakasarakam kada kami akay ayam mo. Wendalya, adda kami lang dito kadano nito kan Mika. Agyaman na kada kayo Nangrunakan kami ka. Kantoy intad mo, amon mo ka. Naladingit man ni Dalya ang nagpakada, kadagiti kaayayam na. Ngam addamat pakalaglagipan na amon munyeka, amang ipalagip itinapudno, apanagagayom da. Timon munyeka, kat intad kankwana ni Mika. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nodo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.